Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче митинга тухас йӑла чикӗ леш енче ҫуралнӑ. Пуҫласа Чикагӑри ӗҫченсем ӗҫ кунне 8 сехет хӑварма ыйтнӑ. Францире 115 ҫул каялла ӑна Пӗтӗм тӗнчери ӗҫлекенсен туслӑх кунӗ тесе палӑртнӑ. Раҫҫейре ҫак куна Октябрь революцийӗ хыҫҫӑн паллӑ тума пуҫланӑ. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗренпе ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ҫуркунне тата ӗҫ уявӗ шутланать. Шупашкарти Чапаев скверӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ тӳреме ҫитиччен 23 пине яхӑн ҫын ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш кунне уявлама митинга тухрӗ. Вӗсен ретӗнче тӳре-шара, вӗренекенсем, студентсем, хулара пурӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫак йышра. Ҫамрӑксем те, ваттисем те пурте кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫуркунне, ҫуркунне илемӗ кашни ҫыннӑн кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет. Совет Союз вӑхӑтӗнче эпӗ астӑватӑп, студент пулнӑ чухне пире вӑйпа ӗҫ тухатчӗ ҫакӑнта. Паянхи куна калас пулсассӑн ҫынсем урӑхла пӑхаҫ ҫак уява. Шупашкар хула администрацийӗ кӑҫал ретӗн-ретӗн утакан халӑха тимлӗ сӑнарӗ. Кӑҫал чи лайӑх йӗркеленнӗ колоннӑна палӑртаҫҫӗ-ҫке. Ҫуркунне тата ӗҫ уявӗ концертпа вӗҫленчӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Антон Вовк, Республика.